Horlama ve apne yaşayan kişilerde yumuşak doku ve dil kökü temas halindedir. Birbirine sürtündükçe ödem meydana gelir. Bu ödem nefes alınmasını güçleştirir. Zaman zaman durmasına sebep olur. Nefesin durduğu zamanlarda kalp ve beyne oksijen az gider. Bu durumda vücut devamlı alarm halindedir. Ertesi gün yorgunluk, dikkat eksikliği, uyku hali hakimdir. Bunun için ağız içi aparey olarak horlama protezi önerilebilir. Normalde hava yollarının açılması için KBB uzmanının yapacağı tedavilerin yanında ilave olarak horlama protezi kullanılabilir. Bu protez alt çeneyi biraz önde konumlandırarak eklemin verdiği sınırlarda hekimin kontrolünde yapılacak ölçümlerle biraz önde konumlandırılarak dil kökünü de doğal olarak öne çekme işidir. Dil kökü yumuşak damakla teması azalınca sürtünme ortadan kalkacaktır. Sürtünme kalkınca ödem zamanla geçecektir. Dolayısıyla hava yolu zamanla istenilen şekilde doğru çalışmaya başlayacaktır.